Helo, yn enw yw Sion Ifan a wy'n chwarae rhan Garin yn Pan Oedd y Byd yn Fach. Fi newydd gyrraedd y llwyfan bore yma a ni'n mynd i ddechrau ymarfer gyda Lyn, cyfarwyddeg llais. Felly, wela chi wedyn. Siwmai, felly ni wedi cael bore prysur iawn yn gweithio gyda Lyn. A mae hi wedi bod yn dangos i ni sut i ddefnyddio'n lleisiau ni, sut i amrywio'r lleisiau. A neu bach o waith cymeriadu, a wedyn ni wedi darllen act 2 hefyd, felly oedd yn neis clywed yr act yn ei gyfanwaith. A nawr ni'n cael sesiynau unigol gyda Lyn, a dechrau rhedeg a blocio y ddrama, felly prynhawn prysur o'n blaen ni. Ar hyn o bryd, mae amser off dy fi, achos bod nhw'n gwneud darn o'r ddrama diw'n gymeriad i ddim ynddo. Felly, gan fod i'n brynhawn mor braf, fi wedi penderfynu dod mas i fas i ddysgu leins a joio yn yr haul. Ni actorion yn gweithio'n rili galed.